Apwoyo in ma itye ka nenowa i cawa-ni i Citizens Mirror. I cawa eni watye wan ki Honourable Father Charles Onen. Kombeddi watye ka mito ngeyo pingo co kombeddi gitye ka yelle adada, gitye ka cito ka pimo ka neno ka litino litino obedo megi. Dong Father Honourable amito penyo ni ngo tutwalle muweko co kombeddi gitye ka cito ni gimito nge ka latin megi obedo megi kong ngo ma dok bino ite nino pa jami ni tye ka kato. Tye gin ma leb munu lwongo ni gender based violence. Gender based violence will never cease as long as humanity still look, I mean, still being threatened by, by essential needs. Me acel, co mapol gimito lutino co. Omiyo mon ma gingeyo ni gibirwenyo kenygi pien ginywalo anyira, gicito gikwalo lutino nyo giwilo lutino i kare ma gicito ka nywal. Gitenyo lutino anyira ma gin ginywalo-ni i ot ot yat, ci gitingo lutino awobe aye gidwogo kwede gang. Dong ka lok otanye ma keny mito gwokke, dako eni mito ni ecit ki latinne ma en ewilo awila, en engeyo ka mua ki iye ki ot yat-ti. Omiyo iwaco ki laco ni, 'Latin eni ma ineno eni, latin awobi-ni pe latinni. Ci dong ka kicito in ee, kicito kinongo ada latin-ni kara pe latin ango? Latin laco eni. Mon mapol gimito nywalo lutino anyira, gimito nywalo lutino anyira gidego awobe. Ka gunywalo awobe, giloko oko. So there's what we call shift at birth, gin ma locce pa lutino i ot nywal. Man gin muyabbe wa con wa i kare pa King Solomon-gi, weko dako ca ma latinne ocito ci oto-ni, oloko latinne muto-ni ki latin makwo. Ci dong obino wisdom pa Solomon, ryeko pa Lubanga, en okonyo min latin me bedo ki latinne. Tye jami mapol bene tye. Myero wange ni laboratory mapol tye gitiyo ki fake chemicals ma results pe tye atir. Jo mukene bene gicito ki wilo kono results wek ocobbe ki miti ma megi. Wange ni co bene me adek wange ni co mapol tye ki goro. Co mapol gibedo ka tuko pul, gibedo ka neno odilo, gibedo ka timo ngo ki ka mato kongo. Kerogi macalo co-ni dong ocito ka giko. Giromo ngwec ki kany kilomita, giromo ngwec mita apar nongo guol gupoto oko. Gin macalo kiwaco ni nyodo pa co nyo lac pa co pa co mapol tye goro, opong ki kongo, opong ki pig marua, opong ki pig biya, ope ki kero bwoyo nono. So gin eno ma tye ka yelo co mapol. Dong lewic mako co mukene me yabo kelo yabo gengo nge kerogi ma pe-ni ka giyenyo lok ma mitte. I tekwaro pa cwiny. Laco ma pe nywal peke, ka in pe inywal iloko dogi bot wuru, ci dong en wuru eni dong yenyo wer makwir ma tye ki kero, tiyo matek pape gin ni dakoni ma kinyomo anyoma-ni, ci dako eni nywalo latin ma latin eni bedo megi. Omiyo nying lutino mukene i Acholi winyo kilwongo ni Kakaung, ee, Kakaung, pingo Kakaung nge wung madit? Onongo i Acholi kikwanyo ki mon ma co coggi tye ki goro me cito ka ngweco malakwang i poto. En gungo ka ngweco malakwang eni en aye pape kunnu i yo me diro wek pud oto gin mo marac bino i kome. En dok tye kuman, apwoyo tutwal paro me acel.